예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 오라 우리가 주께 찬양 드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 오라 우리가 주께 찬양 드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 여호와 하나님은 위대하시며 모든 Imaynalla kashankichis? Allin agradeceykichis, walejpas tarikunkichis. Segunda de Reyespi qhawarisunchis. T'aqaynin hukpi. Ñawrisqayku nuqayku. Chay angelnin angelpata nisqa hatarikuy y qan tarinakunaypaq chay mensajero reymanta. Chay Baal de chay Ecrón Jehová nisqa chayrayku kashanki chaymanta hatarinaypaq mana wañunaypaq. Chay mensajero kutiqtin pay nisqa imaraykutaq paykuna nisqanku tariyku uq runa ari nin ahinata Jehová mana kanchu Israelpi chay Baal Ecronpi qan ma wañunaypaq imaynataq paykuna kutichisqanku chay pelosnin matinisqa kasqa chay cinturonninpis Elías pita nisqa payman kachaspa uq capitán 50 cincuentanwan chay paypi pay kasarqa chaypi kay pay chaypi chukusqa kasarqa chay cumbre chay monte chaypi chay capitán nisqa chay wawan Diostataq qanta nisunki jurayk'unayta Elías nisqa chay capitán de 50 nisqata nuqa jurayk'us chay nina cielomanta chamuqtin chanta chay phirinqa chay reytaq nisqa qan kanki wawan kaq Diostataqta chay rey nin ahinata Elías nisqa nuqa kani Dios tataq wawan cielomanta nina hamuq ima chayta apaykachaspa chay kutichillasqataq chay 50 capitán nisqa chayman chay kay cielomanta jurayk'amusqa chay nina lawray chay capitanes 50 de 50 q'altumpi nina nayapusqa ama manchikuychu imaraykuchus pay chanta hatariytawan risqa chay reywan risqa ahinata nin Jehová kachaspa kanki chay mensajero Baal-zebub nisqaman chay palabranta willanaypaq chay ciertomanta imaynalla kashankichis chay feriado chay cosechamanta karqa kutimuspa allin karu chay cobraqtinku. Chay jallp'a natal nisqaman chay San San nisqaman chay natalpi kay pastor cambiaspa chay chanta karqanku chay iglesia San San nisqapi chay nuqa riy munarqani chay jallp'aman tukuy hermanoswan tarinakuy munarqani comuniontapis kapunan munarqani chay futbolnet nisqata jamuspa karqani chanta chay tuta waway edarniyuqña nuqa manejaspa kasarqani pero pay nirqa nuqa manejay munani manejasqa apaspa karqa Seulkama rispa karqayku chanta Seulkama chanta chanta nuqapis viejoyapusaniña ñawpaqta yachachiq kani mamay wawayta yachachiq kani apayachananta chay aututa kunanri waway yachachispa imaraykuchus mana na autopistapi cobraqchu kanku na cobrankuchu chayrayku agradecesqa kasarqani kay leespa Bibliata chaypi allin manapis atinmanchu jinachu ri kay wawan Dios tataqta mana kikinchu wawanpaq Dios tataqta Ocozías nisqa wañusqa chay Moab llaqtapi Ocozías Acab nisqa chay rey Acab wawa chay warmin Jezabel nisqa sutikusqa pay aykuna atacasqanku reyta molestasqanku chay Israel llaqtapiri chay wawan Ocozías urmayusqa ventanamanta chanta manchaytana lastimakuspa kasqa ah imarayku chay imaraykuchus pay urmaykamun nispa nisqanku pero paypi unquy kasqa wañunmanpis jina kasqa sientekusqa sunqunpi imaynata sientekurqa nuqa mañanay tiyanman uj Dios tataman Jehová Dios tata kawsasqan kay rey Acab kay papasun ma sirvinchu Dios tatata sientespa kasqa manapis Dios tata yanapanmanchu jina chanta kachasqa chay siervosninta y chay kachaytawan chay Baal-zebub nisqaman tapunanpaq nuqa saniakusaqchu kay unquymanta nispa kay siervo de Dios nisqa chanta mana kanchu kay Israelpi chay kaspa chay Baal-zebub nisqa mana jurayk'amunki camamanta chay wañupunki kay siervos imasqankutaj mana kanchu Dios tata Israelpi chay Baal-zebub Ecrón nisqapi imaynataq karqa ajina ajina karqa nispa explicasqanku kay Elías lisbita nispa chanta kachasqanku runasta pay rinanpaq imachus pasasqanta chayta willananpaq yachaqkuna uyariqkuna imataq kaypi niy munashan Ocozías unquykusqa urmayamusqa unqusqa kasarqa chanta wañupunanpaq jina lastimakusqa ma yachanchischu imaynatachus qolluntachus imachus imanakurqachus chayta ma yachakunchu chanta tapurinan karqa pay Dios tataq ñawpaqninpi pero papasun kay sirvispa Dios tataqta mana sirvispa atacasqa Dios tatata manachus jina Dios tata bendicionta quwanqachu nispa nisqa chanta risqa tapurej chay Baal-zebub nisqa chay Dios de Ecrón nisqatawan kaypi Dios tata uj Dios tata celoso qan Señor nuqa kayta ruwarqani malta mana allintachu kay castigotachus jina jap'isani chaynejta qan saniachiway kay unquynejta Dios tatamanta mañanman karqa chay sumaq cosa kanman karqa kay juch'uypis kanman jina rich'akusqanman jina pero kay kawsayninchis ukhupi askha cosas tukuy imapis pasan nuqanchis Tiyaspa kay problemaspi kajtinpis ima ima llakiyllapis kajtin sapa ratupi noqanchis yachanchis imaynachus Dios Tata yanapawanchis chayta, chayrayku agradecesqa kashanchis Dios Tataman imaraykuchus pay yanapawanchispuni. Noqa unqusqa karqani jovenmantapacha kasajtiy. Kay sunquy askha laduspi mana tarikurqanichu allinta. Noqa nej kani hay veces noqa kay hinamanta chay ratupi chay tiempopi tiyay atiymanchu kawsay atiymanchu 10 watatawan ajinata piensaj kani. Kunan tiyay atisajchu hina kay 50 watatawan kunan tiyapuwan allin sano sanidadpi saludniypis sumaj allin tiyan kunan. Noqa chukurikuspa hay veces piensarikuni yuyarikuni unqusqa kasqayta ajina imaynatachus karqani chayta. Chay wasi pino nisqapi karqa uj campamento churarqayku uj tiendata puñusharqani puñuyuspaña kunan chay sede de central nisqa chay wasi pinomanta escuela dominicalkama allin karitulla. Chayrayku noqayku arena patapi hina kasqayku chay 4 kutita rispa kasqani imaraykuchus ripurqanipis 4 kutita mana as yuyarikunichu. Noqa piensarikuspa 4 kutis karqa. Mana creey atirqanichu uj jatun chay cálido nisqa kasqa chay sol ukhupi chay inti ukhupi chayta puriy noqa piensarikuspa karqan 4 kutis mana creey atirqanichu imaynatachus ripurqani 4 kutita chay unqusqa kaspa imaynatataj piensarqani piensarqani Dios Tatapi. Dios Tata noqata sanachiwan allinmanta noqa ajinata creespa karqani. Q'ayantin día jatarispa chanta trotaspa karqani chay campopi y kay iglesiaykutaj chay ladun escuela Sodo John nisqapi karqa chanta warmi wawastaqa paqarinpi chay kanchapi kan allin chay tiyan chaypi noqa trotay qallarirqani. Ñawpaqpi mana atirqanichu primera vez, segunda, iskay kuti, kinsa kuti vueltasta chay sapa paqarin trotay qallarirqani. Chanta uj tenista rantikuspa karqani as chhallallata chanta Africaman rispapis temprano jatariq kani chanta Rusiapipis chay palaciopi karqa chay trotaspa karqani chay palaciopipis allin kusa karqa imaynatachus kay cuerpoy mejorakapusqa chay ratupi kay techo nisqapi kapuwasqayku kay edificio 8 pisosmanta chanta mana qhawariy atirqanichu chay albañil imaynatachus llank'asharqa chay patapi chayta imaraykuchus kay sunquypi sayakunmanpis hina karqa kay sunquy sayaspa hina karqa gracias nejta Dios Tata. Noqa piensarispa allinmanta Dios Tata kawsasqa kasharqa noqayku ukhupi. Kunan tiyasunchis ajinamanta chay hay veces Dios mana yachanchischu pachaj kamachus kawsasunchis chayta Dios Tatay allin noqa ajinata manaña parlanichu pero ajinata tiyaspa kay hinamanta noqa sunquypi noqa sientini mientras Dios Tata yanapawan chayta noqanchis rikhullanchis imaynachus problema kasqanta chay rey Ocosías nisqa chay papasun chay uj rey malo karqa imaraykuchus sajra karqa atakaspa karqa Dios Tatata imatachus ruwarqapis chanta ventanamanta urmayamojtin chaypi as llakiypi karqa chanta pay jap'iqayman nerqa yanapata Dios Tatajta chay Israelpi kasharqa Dios Tata Dios Tatanchis Señor uyarejkuna mana ujman wajanchu imaynachus ruwasqantas allintachus mana chay imaynatacha juchata ruwan mana as allintachu ruwan jamuy noqa qosqayki chay graciayta ajinapi kashan Dios Tata. Chay papasun Acab nisqa atacasqa Dios tatata wañuchisqa, persiguisqa ima. Mana creesarqachu chanta rispa chay ñawpajninman Jehová Dios tatajta mana riy atejchu kay kay onqoyniy sañapuchun thañapuchun nispa mana niy atarqachu. Chanta rispa chay Baal-zebub nisqaman chay chay onqoy saneapunanta Dios tatamanta mañanankuta chay paykuna rispa karqanku chay manachu chay Dios tata Israelmanta kan ama riychu chay Ecrón nisqa Dios tataman mana kay as allin facilchu noqanchis piensarikusin uj chhukanta chay noqa mana allin yacharqanichu chanta chay juchamantawan kaspa Dios tata guiaspa parqa allin cosa karqa chay kay cuerpoy hay veces débil tarikorqa kunan kay edadniypiña kay edadpiña kaspa noqa rikuspa chay amigosniy tukuy viejos jina kasanku rikuspa chayta kunan tiyapuwan allin cosa saludniy mana mikhojchu kani ni vitaminastapis allintachu chay obranta Dios tatajta ruwaspa Dios tata noqawan kasan kay kay problema kajtin ima noqa apoyakoj kani Dios tatapi kunan Dios tata kaypi imataj jamun Dios tata chay Ocosíaswan mana allinchu karqa chay kawsayninku Ocosías chay Baal-zebub nisqaman rispa chay problemas kajtin pay wañusarqaña riy chay Dios tataman chay Jehová de Israelman pay paypata tiyapun allin misericordia atiyninpis tiyapun paypata uj Dios tata piadoso nisqa noqanchis papasunchis atakaspapis Dios tatata ajinatapis tiyaspa ajinata aqway atin chay gracianta kay laduman sonqon ajinata inclinakunman karqa chay kusa kanman karqa chay runa manapis sumaj piensaspa noqa risaj Dios tataman chay ofrendanay tiyan leenay tiyan Bibliata predicanay tiyan rinay tiyan iglesiaman Dios tata uyariwanqa oracionniytapis oracionniyta yanapawanqa sino Dios tata chayri pero noqa chay juchasapapi tiyaspa Dios tatapis waj laduman churarpawasun nispa ajinata chay sonqo kapuranchis pero kay palabrapi Bibliapi ima nintaj chay yachachiwanchis kay Israel llajtapi manachu kan Dios tata tapunaykita chay Baal-zebub nisqata kay rey chay Dios de Israel mana piensajchu Dios de Israelpi ay pay piensarqa Dios tata mana uyariwanqachu wanchispa karqa profetasta noqa wancherqani profetasta mana uyariwanqachu chay rerqa chanta Ecrón chay Baal-zebub nisqaman chay niyta munawanchis noqanchista uyarejkuna noqa kay evangelio ukhupi watasña pasan noqa mana nimatapis ruway yachanichu nimata chay hermanay familiay mana paykuna pastor kanankuta piensankuchu noqa mana imaginakojchu kani pastor kanaypajpis chantari uj día ñawirispa kasarqani chay Bibliata allin cosa karqa Dios tata yachachispa jina kawarqa noqata imaynatacha juchasapa kasqaymanta perdonapuwasqantaña chay Levítico tawa chay ofrenda nejta chay jucha nejta explicaspa yachachispa kawarqa ma yacharqanichu imaynatachus chay makita churanata chay Levítico 16 nin chay Aarón churasqa iskaynin makisninta chay machu cabriowan chanta tukuy chay willaspa juchas kasqanta chay pueblo de Israelmanta tukuy juchasninta Chay juchallisqasnintapis chay churasqa chay makisninta machu cabriowan pasachisqa, chaytaj desiertoman churasqa kasqa. Kaypi nin chay juchasta pasachisqa makisninnejta chay cabrawan. Ah, Señor Jesús Juan el Bautista churaspa chay Jesusman iskaynin makisninta chay tukuy juchas tukuy mundomanta tukuy noqanchismanta pasan. Pimanta? Jesusman. Ah, ajinata kay Bibliapi parlaspa kasan. Ajinata. Chanta jamuspa chay Señor Jesús kay Cordero Dios tatajta qhechoj juchasta tukuy mundomanta nisqan ajinata. Imaynatachus noqanchis yuyarikunchis, noqa suwarqani, noqa llullakorqani, noqa juchallikorqani, Dios tata mana uyariwanqachu ajina nejta noqanchis chay piensaykunasnejta ajina junt'asqa chay piensayninchispi kasan chay. Kaypi nin Juan el Bautista churajtin chay makisninta chay Leviticopi nin Aarón churasqanta chay makisninta machu cabriowan chay tukuy pueblo Israelmanta tukuy juchasnin tukuy chay rebelakusqasnin chay machu cabrioman pasachisqa. Imaraykuchus wañuchispa chanta chay ovejata chay cabrata chay noqa wañunaytaqa chay pasachispa chay umanman chay cabraman chaypitaj perdonapuwaj kanku ajinata chay llanthu chay Señor Jesuspata chay San Mateopi rikunchis kay Juan el Bautista imaynatataj bautizarqa chay Jordán nisqa chay mayupi Jesús jamuspa imaraykutaj qan jamuwanki noqaman noqa bautizanay tiyan noqa qanta nispa nisqa mana ajina kanan tiyan kunan nispa ajina junt'akonqa tukuy justicia ruwakunan nispa. Chanta Juan el Bautista churasqa makisninta Jesusman q'ayantin día rikuspa Juan el Bautista rikusqa Jesús qayllaykamusaj nisqa kay Cordero Dios tatajta jamoj qhechoj juchasninta tukuy mundomanta tukuy juchas tukuy juchasninchista Jesusman pasachipusqa. Chayrayku noqanchispaj chay juchanchis Jesusnejta tukuypis pampachakuspa kan arrepientekuspapis noqanchis arrepientekuspa juchanchismanta willaspa perdón mañakuspa ajinata munanchis noqanchis perdonasqa kasqa kananchista juchanchista noqa confesakuni chay noqa willani chay waqaspa willasqa juchasniymanta chay ajinapi perdonapuwanqa Dios tata ninchis pero noqanchis pantasqata creeshanchis chayta. Imaraykus kay Juan el Bautista pasachisqa tukuy juchanchista Señor Jesusman. Señor Jesusman pasachisqa tukuy juchanchista. Chayrayku qhawarispa chanta Jesusta Juan nin kay Cordero Dios tatajta qhechoj jamun juchasninchista tukuy mundomanta. Noqanchis uyarejkuna kay jucha ukhupi noqanchis chinkasqa kasharanchis chanta jap'itawan chay juchasmanta perdonasqa kasqanchis qankunapis uyarikunkichischu. Noqa ñawpajta suwaj kani amigosniywan. Noqa mikhuj kani chay manzanata chay kakit nisqata mana pipis karqachu chay sobresaliente nimapis kajchu noqapi allin sumaj ruway. Noqa parlajtiy uj chhikanta churaj kani llullasta allin cosapis kanman karqa jina runa uyarinanpaj chanta noqa uj chhikamanta llullasta llullakoj kani. Chanta uj watamantawan kay simiymanta llojsin allin llullas jatun. Watejmanta uj sullu llullakullanqataj nispa. Tukuy amigosniy yacharqanku. Chay 1962 watapi chaypi noqa perdón de juchaymanta perdonasqa kasqayta yacharqani y chaypi jap'erqarqani. Chay juchaymanta karqa juchay karqa chay aswan chujchamantapis qhepakuspa kasqa allin yuraj rit'i jina. Tukuy yachasqay, tukuy ruwasqay yachayniywan munarqani chay juchaymanta pampachasqa kananta, pero yachaspaña Jesucristo tukuy juchayta pampachasqa, Noqa arí kani juchasapa, pero Señor Jesús niwan noqa justo kasqayta. Noqajta tiyapuwan uj testimonio juchasapa kasqaymanta. Chay noqa suwaj kani waj vecinosmanta, amigosniywan kaki manzanasta suwaj kayku, allin juchasta ruwaj kani juch'uymantapacha, chanta rej kani tutamanta laqha laqhamanta chay hora precipi juchaymanta perdón mañakunaypaj. Pero kay Bibliapi ima nintaj? Señor Jesús jamusqa kay jallp'a pataman juchanchis nejta. Chanta chay Señor Jesús perdonapuwananchispaj noqa jamunay tiyan aqan saqeykunan. Ajina junt'akunanpaj chay justicia Dios tatajta, chanta chay jucha pasachipusqa Jesusman, Jesustaj cruzpi chay juchasta apaspa, chay tukuy runastaj justos tukupunku. Achayta niyta munan. Noqa juchaymanta piensaj kani, noqa juchaymanta juchaynejta sumaj ruwanay tiyan, arrepientekunay tiyan, perdón mañakunay tiyan. Ajinata piensaj kani. Chanta kay Ocosías rispa ñawpajta Dios tata ñawpajninta rispa rinman. Pay munarqa sumaj ruwayta Dios tataj ñawpajninpi. Chay juchan kapun imaynacha malo kasqa chay jina ch'ichi kajtin kaspa, arí karqa uj ch'ichi runa. Chanta chay jucha pasapojtin Jesusman, chanta Jesús wañuspa kasqa cruzpi, chanta noqajta juchay mayllasqaña kasqa. Noqa juchatapis ruwani, pero chay juchapis pasapusqaña Jesusman. Chanta niyta munan tukukusqaña nin, chay consumado niyta munan tukukusqaña. Mana noqa yachanichu imaynatachus qankuna piensasqankichis, pero chay yawarnin, Jesuspaj yawarninrayku noqanchis kanchis santos nispa. Kunan día askha runas creenku Jesuspi. Ocosiaspis wañusqajtinña urmayamuspa chay ventanamanta rikuspa Jehová ñawpajnin, Jehová misericordiayki tiyapuwan noqa juchatapis rurani, papasuy Acabpis aswan maldito kay mundomanta, pero Señor misericordiaykita qoway noqaman. Dios tata mana qoway munanchischu uj galardonta sumaj ruwasqanchisraykuchu, sino Dios tata munan misericordianta qowayta. Mana diezmoy qojtiychu, fiel kajtiychu, Dios tataman kajtiychu, calculaspapis chay tukuyta, mana chay ni uj parte chay 10,000manta Dios tatajtachu. Allin sumaspa, yanapaspa, projimuspa, uj bendigowanpis yanapaspa, chay tukuy ruwaspa qankuna, mana chay comparakuy atiychu chay Jesús wañusqan chay cruzpi chaywan. Mayqen juchapis kachun ruwasqanchis, wañunña noqanchis juchanchis nejta. Chay noqanchista manaña noqanchis ruwananchispaj pay wañun cruzpi. Noqanchis nejta pay ruwan y noqanchis Jesuspipuni munanchis imallatapis chay, noqanchis mana nisunmanchu juchasapallapuni kani. Palabrapi ima nintaj, noqa juchasapa kani, ari noqay kikinmanta juchayoj kani. Pero Jesús nejtari llimphu kani. Chayrayku askha millones tapis ruwaychis, uj millón tapis jinatapis juchasapasta juchariychis. Jesús chayta borranña, chayta mayllanña, imaraykuchus pay wañunña noqanchistajta. Chayrayku orana, ofrendana, evangelizana, mana chaymanchu referikun. A ver, riychis Dios tataman parlaspa Jesús ruwasqanta qankuna nejta, imaraykuchus Jesús pay wañuspa kan cruzpi kasqa nejta. Chayrayku pay salvananpaj kay runata ch'ichi kasqanta Jesús wañurqa chay cruzpi kaspa kasqa. Chay ratupi juchay perdonakusqa. Chayta creenay tiyan, perdonasqaña kasqayta juchasniymanta. Kunankama Ruwaspa kanku sumajta, noqa sumaj ruwarqani, Dios tata mana chaynejtachu kusikun. Askha kutitapis ruwaychis sumajta, mana comparakunchu chay cruzpi wañusqannejta chay Jesusmanta. Jesús noqa ruwarqani chay Jesús wañuspa kan chay juchanejta, mana noqa sumaj yachani. Noqa yachani yawarnin Jesusnejta juchay tukuypis perdonakunña. Parlaspa kayku kay ancianoswanpis, chay tiempopi jamuspa karqani chay Canaán nisqaman. Dios tata watastaña pay llank'an noqanchisnejta. Kaypi mana noqanchis yachanchischu. Kayta ruwaspa noqanchis chaypi munanchis ajina kananta. Noqa kunan diapi noqa jamuni iglesiaman puñoj. Chay mana orani, leyenipis Bibliatapis, qaynapis jamuspa karqani puñoj kayman. Uj kana allin sumaq kay ajustakuspa kan noqaman. Chay anciano Lee nisqa alto mana cabenchu chayman, pero noqa puñuni chaypi tutamanta jatarini mañakuni, leyeniña Bibliata, preparakuni. Allin sumaq chay lugar. Chay bañopis chay ladoypi kashan, mana karuman rinanchispaj Dios tata. Ajinata tiempo pasaspa kan. Dios tata noqanejta ruwaspa, ajinata noqanchis willarinchis uj palabranejta. Noqa ruwasaj Dios tatamanta chay imataj kanman. Dios tata noqanejta. Noqanejta juchaynejta Dios tata sufrispa kan chay yawarta, chay cruzninta nejta, chay cruzpi jich'aspa yawarninta noqata completituta llimphuta ruwan. Chay pagaspa chay Dios chay noqanchis ayunanchispis imatapis qhatishanchis sumajta chay mana comparakuy atinchu yawarnin jich'asqanwan. Ocosías asfalta karqa Dios tatanej. Chayrayku pay chay Ocron nisqa chay Baal-zebub nisqa Dios tataman tapukamorqa. Pay Dios tata munakun pichá faltan chayman qoy munan gracianta, pero pay rin chay Ecrón nisqa Baal-zebub nisqaman. Rinkichis chay qan wañunki. Mana qan jatarikuy atinkichu kamaymanta. Noqanchis mana kanchischu Dios tata kanchis, mana atejkuna allin deficientes kanchis. Runas ruwanchis imatapis ruwanchis. Kay tukuy imata ruwasqanta Jesús allin sumaj. Chayrayku noqanchis Dios tatajta wawanta Jesusman mañakunchis imallatapis chay Israelpi kan, chay Israelpi kasarqa Dios tata, pero pay rerqa chay Ecrón nisqa waj ladoman. Jehová Dios tata taripawasunchis ripunanpaj chay Dios tata Ecrón Baal-zebub nisqaman. Noqanchispata mana atisqanchis sumaq yuyakuyninchis tukuy pantasqanchispis chay corrigen chayta chay bendicionninta jap'inanchispaj tukuyta preparan Dios tata. Dios tata kasan noqanchiswan, pero chay Dios tata Baal-zebub nisqataraj tapumuspa kan Dios tata tapukunanta Israelta pasaspa. Chanta cometespa allin juchasta ruwaspa kunan Dios tata mana sina munakuwanqachu nispa. Kay as allin llakiy Dios tatatapis insultawasunman jina, insultaskasunman jina. A ver Dios tatajta wawan wañuspa Jesús noqanchisnejta nisunmanpis jina mana gracian qowasunchu, mana rejsispa chay gracianta, mana rejsispa Dios tatata chay Beelzebub nisqawan chay Dios tataman rispa kan. Chanta wañuspa qankuna Jesús ukhupi askha tiyapuwanchis miles miles nisqa chay faltas noqanchispi. Uj warmi wawajta wawan kan chay, chay wawan munanchin wiñanan tiyan qolqeta gananan tiyan ninchej ajinatachu mana paypis p'ayukunpis vomitanpis onqoykunpis kay maman chay akayukunpis chanta kay maman munakun wawanta. Mana sumaj chay inteligente kasqanchu chay wawa sumaj kasqtinchu imaraykuchus gracianta qon chay bendicionta. Tukuy Dios tatapis tukuy chay tukuy pantas p'atayninchispi tukuy ima bendicionninta qowanchis, pero noqanchis ruwanchis imatapis ruwasqanchisman jina. Mana noqanchispa tukuy ima ruwasqan Dios tata nimapis kanchu may atisqanchispis. Kaypi tiyapuwayku uj cultumanta uj salón, chanta kay runas munarqanku ruwayta kay uj depositota chanta allarqanku chay jallp'ata. Ni uj dedotapis churarqaykuchu. Paykuna ruwarqanku chay allaspa chanta bancarrotaman nisqa chay dueño chanta rantisqanku chay jallp'ata. Paykuna tukuy chay imata allasqankuña. Chay ratupi ruwarqayku chay diseñota kay subsuelo nisqa iskaypi allin cosa. Mana chay veranopi calor ruwan y tiyapuwayku chay frescura nisqa chanta chay cálido inviernopi iglesiaykupi allin perfecto. Chayrayku ruwaspa kayman chayamuspa karqayku allin juch'iy sina kaspa jina ruway munasqayku chay jallp'ata chay ladonpi pero mana chay ayuntamiento nisqawan mana as allintachu apunakuq kayku pero kay makisniykuwan noqayku ruwaspa kayku chanta allin agradecesqa kasqayku imaraykuchus construispa kay salonkuta hermanos ofrendaspa karqanku manachus tukuychu pero kay hermanos kapuwarqa chay sonqonku munakunankupaq chay iglesiata chayrayku asombrakuspa karqayku. Chanta yaykuspa chay juicioman chay chanta cancelaspa chay construcción iglesiamanta ruwaspa kasqanku imaynatataq ruwasunchis nispa nerqayku noqayku. Chaypi uj iglesiapi karqa jóvenes chay apellido Parr nisqa sina karqa chay convertikuspa karqa ni uj lunespi sina pasasqachu. Noqa creespa karqani chay hermano Pagmarte nisqallapi. Chay primer juiciopi mana atarqanichu entiendeyta chay imatachus ruwasqanta chay abogadoyku. Noqa chanta churaspa karqani chay abogadota uj día nisqa pastor noqa rejsini uj abogadota nispa. Pay kusisqa rerqani noqa payman. Chanta kicharispa karqani Bibliata mana uyariwarqachu nimaynitarayku. Chanta cenata churarqayku. Allin sumaq kasqa. Noqa piensarqani, manachu kay aswan $1000 manta hina costanman nispa. Chanta noqa mana kapuwarqachu noqaqta llarqhayniy uj cucharita mikhuykorqani chanta dejarqani mikhuy. Noqa encargakusaj kay casomanta nispa niwarqa, mana kuticherqanichu nimatapis chanta niwajtin. Chanta phiñakorqa, pastor. Iglesia atinchu ilegalmenteta apayachayta, pero kay casota noqa encargakusaj chay, imaynataq kanqa? Allin phiñakunman karqa pay, ichari? Chay hermano Phan Monte nisqa, chayra chay tiempopi chay hermano mana ancianorajchu karqa. Encargakuspa kaspa chay hermano. Chay leynejta chay carcelamiento chay permiso chay construccionmanta pay ñawrispa kasqa. Paykuna nisqanku noqayku cancelakuyku, pero chay leynejta nerqa pay cancelajtinku qonanku karqa chay uj ordenta y suyanan karqa killasta, chanta kunan mana aceptaychischu chayta, chanta suyananku karqa, chaymantaraj cancelananku karqa. Kay hermano Phan Monte nisqa kunan man defendespa kawasqayku chay ayuntamientopi mana respetasqachu chay leyesta, chay uj cancelanan tiyan ajinata ajinata, pero paykuna cancelasqanku paykuna ruwasqanku achay mana valerqachu. Askha runas karqanku brillantes abogados nisqa. Tukuy nerqanku chay precioso karqa chay abogado salvo chay hermano Phan Monte chanta convertikusqa karqa uj ancianopi. Dios tatay tukuy aspectopi compañawarqanchis. Kay runa watejmanta qonawayku karqa 15 killata, chanta cancelaspaña ajina karqa problema kanan karqa noqayku chay director ayuntamientomanta ima nisqata risqa Japonman. Japonman riytawan 15 diasta kasasqa nin wasinpi, amigonpa wasinpi. Ay, ima uma nanaytaq nispa nisqa amigonta, imataq pasan nisqa amigon. Kay iglesia kanan allin uma nanachishawan. Chay iglesia kananmanta iglesia kay pastor Oxopar kasan chay, ari ari nisqa. Ah, pastor Oxopar, uj pastor kay mundo enteropi famoso qan mana perjudikanayki tiyan, pay allin sumaq bueno runa nispa nisqa. Chay director ayuntamientomanta pichikaspa karqa noqata. Chanta noqa wajarqani Japonman. Chaypi uj runa 66 watayuq kasqa. Achay edadwan kanchu, mana kaypi ni pipis kanchu. Mana cuenta qokarqaykichu uj hermana iglesiamanta kasqanta. Llank'asarqa chay 15 killa ukhupi. Ari chay wasin chay amigonpi chay parlapayasqa pastor Oxoparmanta chaymanta ajinamanta nispa. Chay amigon ima nisqata, hey, pastor Park uj sumaq runa, bueno runa, sumaq runa, ama perjudikunayki tiyan, perjudikanki chay qanman lluqsinkichu sumaq beneficiasqa nispa. Kay iglesiapi tukuy imapis sumaq rin chay, noqa piensarikuspa karqani. Kay amigon chay director ayuntamiento karqa. Mana noqa yacharqanichu imaynapis kananta, pero Dios tata tukuy imata preparaspa karqa. Mana uchikitanchu karqa noqajta chay problema kasqa, ima uchikitanchu karqa. Chay sonqoypi sumaq kusikuspa allin yuyasqa kan. Noqa ni pipis kanichu. Noqata hina imaynataq noqa hina guiay atinman iglesiata? Allin increíble noqa yachani imaynatachus Dios tata llank'an chayta. Chay mana atinichu tukuy paqarinpi agradeceytapis tukuy paqarinpipis chay sacerdote iglesiamanta aswan hatun rispa karqani corowan. Kay runa mañakuwarqayku kay coro rinanta chay tren chay 30 minutosta eventota ruwanaykupaj. Chanta chay pastor Oxopar jamuspa chay mensajeta qonman 20 minutostapis o 30 minutostapis. Allin increíble karqa, mana creey atina karqa. Pay niwarqa 20 minutos nerqa chanta wisq'aspa chay siminta 2 horatawan parlaspa karqa. Pay salvacionta jap'erqa. Chay ñawpajllapi mana practicay atinchischu pay mana yachanchu parlayta coreanotapis chanta waj qhelqasqa chay cartata uj subtitulota churaspa chay febrero watapaj jamusan chaypi aswan sacerdotesta juntasqayku chay fechaspi 2 diaspi jina por favor jap'isunchis chay permisosta por favor jamuychis predicaj nispa. Kusisqa kasarqa chay perdón de pecados kananpaj. Noqa chay febreropi mask'a killataq faltan. Noqa munani riyta Brasilman. Dios tata noqa malulla karqani saqralla mana as allintachu piensajpis ruwaj kani, pero Jesuswan kaspa Jesús ruwan sumaq cosasta noqapi. Jesús ruwan mana noqachu ruwani. Ocosías wawan chay kataku nisqamanta chay rey de Israelmanta urmayamusqa ventanamanta y lastimakusqa. Dios tata ojalá qayllaykunman chay Ocosiasman chay ocasión nejta. Rispa Dios tata ladunman Señor papasuyku atakaspa karqa Dios tatata malta ruwasqa chanta noqapis ajinallatataj suwarqani kunan Dios tata noqa urmayamuni ventanamanta casi wañuni Señor misericordiaykita qoway ninman karqa chay chay misericordianta qonanpaj kaporqa uj maleta jina misericordian askha. Pero chantari ya chay Balseub chay Dios tatata tapukami chay unquyki saneananpaj nispa kachasqa imaraykuchus mana kanchu manapis kanman jina karqa Dios Israelmanta mana kanchu Israelpi Dios tata chayraykuchus rinku tapurikamuj chay Dios Ecrón Balseub nisqamanta wañunki chaynejta. Dios tata qonan karqa chay bendicionta chay ventanamanta urmayamojtin. Ah, noqa Dios tataman risaj saneaytawan sirvisaj Dios tataman y pay saneachimuwanqa nispapis piensanman karqa. Chay simin nejta chay bendicionninta wich'uspa kasqa chay maldicionta jap'ispa chayrayku pay wañusqa y siervospa wañusqa allin llakiyta riqsichiwanchis. Achayta ni chay predicaspa ajinata imapajtaj ruwan. Alla achay manapis riqsinman jina Dios tatata achay mana as allinchu. Picha maldadta ruwanku chay juchallinku chay runas chay misericordiata Dios munan misericordiata qoyta chay piedadta chay gracianta bendecinawanchispaq noqanchista. Chantari Dios Tata kawsasanchu chay pueblo Israelpi, pero traicionaspa kasqanku chanta rantimus tapurimusqanku chay Dios de Ecrón nisqata. Allin malo chay munasqas mana noqanchis Ocosiasllamantachu parlasawanchis. Noqanchis problemanchis kaqtin kunan wisq'aspa chay punkuta qonqorimanta Dios Tataman equivocakuni Dios Tatay, kay juchallirqani, kay juchata ruwarqani, ay kayta ruwaspa nispa Señor. Mana noqa kayta ruway munarqanichu. Pero runa kaspa imaynatataq ruwayman kay correcto kananpaq Señor. Mana yachaspa kay ventanamanta urmayamuni qan imaraykutaq mana sujetawarqankichu, imaraykutaq urmayichiwarqanki nispa. Noqa urmayamuniña nimatapis ruway atinichu, pero qan aunque manapis sujetawankichu, pero permitiway chay graciaykita. Chanta noqa servisaj Dios Tataman. Noqa tiyasaj kawsasaj Dios Tatapaj. Kay paqarinpi noqanchis tukuy imapis, tukuy imatapis yachananchis tiyan Ocosías nisqamanta chay qaylla kaspa mañaspa sumajta mana leespa kaspa ma ofrendankichis sumajta ajinapipis kawawajchis hina chayrayku gracianta Dios Tatata jap'inaychis tiyan. Chayrayku fortalecikunaychis tiyan. Chayrayku necesitankichis misericordianta Dios Tatata. Mana chay nivel kikinpichu Dios Tatapichu kashanchis. Juchanchismanta rescatawanchis chay desesperacionmanta chay destruccionmanta Dios Tata obran ajinanejta rescatawanchis y apamuwanchis pillapis kajtis pillapis kaychis chay problema kaj chay maldad kachun imallapis kanchis wawasnin Dios Tatajta. Chay gracia qowanchis, pero kay runasri kunan Dios Tata uj runa Dios Tata mana sinayanwanqachu noqata. Mana Dios Tata munakuwanqachu noqata. Mejor Dios Tataman rinay. Allin juchayoj kaspa runas Dios Tata piadoso payqa misericordianpis jatun. Kay paqarinpi tukuy kaypi kajkuna imallapis kachun chay jucha chay maldad ruwasqaykichis Dios Tatay tiyapusunkichis uj sonqon allin perdonapunawanchis chay millones askha chay misericordian kananpaq. Yachanaychis tiyan chay misericordiaykista Señor kay maldadta ruwarqani. Sumaj chay bueno kasqanta chanta continuamente malota siempre ay p'enqakuni permitiway chay graciaykita. Achay gustan Dios Tataman chay ofrendasqan allin chay allin cosa chay chay sumaj ruwasqan chay servicio ruwasqan sumaj ruwasqan, pero chaynejta chay mana chaytachu nisan chay debilidadninchis chay malicianchis mana tukuychu ajina kanchis tiyapuwanchis allin chay habilidades nispas cuidananchispaj chay imacha kasqanta sonqonchispi chay maldad jap'iqay munankichis chay uj serta noqanchis jinanejta necesitanchis Jesusta pay munan qoyta misericordianta. Mañananchis tiyan Dios tatamanta. Chayrayku noqanchis chay juchanchistapis ima problematapis munanchis allin kananta. Dios tata yachan juchallinkichis, juchallatapis ruwallankichis, yachan malas cosas ruwanaykichista. Pay chayrayku tukuyta preparanña qankuna creenkichis sumaj ruwanaykichis tiyan, fieles kanaykichis tiyan Dios tata yanapasunaykichispaj. Ajinata Satanaswan engañachikuspa kashankichis, hermanos. Mayqentaq allin sajra karqa chay ch'ichi kasqanchis, may vil kasqanchis chay, chay ajina kasqanchis nejta Dios tata tukuy imata preparasqa. Imaraykutaq chay sumaj ruwas mana sumaj ruwasqaykichisraykuchu ama ajinata ruwayta yuyaychischu. Dios tata qonqa misericordia chay imarayku chay Ocosías chay papasun Acán nisqa atacasqa Dios tatata pay wawan Acab nisqamanta. Chay Acab nejta Dios tata chejnikonqa nispa chayrayku chay Ecrón Baal-zebub nisqa Dios tataman nisqa Dios tata allin llakisqa kasarqa. Imaraykutaq Israelpi kasajtin Dios tata qan tapukamunki chay Dios tata Ecrón nisqata chanta mana chanta pay jatarinan karqa kamanta pero wañupusqa. Chay maldad jatunpis kachun pero chay límite ukhupi chay maldad ukhupi kay runapaj chay maldad kachun pantasqapis kachun chay runa pero Dios tata preparasqaña tukuy ima qonanpaj. Chayrayku Jesuspis yachasunkichisña chaynejta uj negociopis kanman jina chay paganman pagasunmanpis jina qowanchisña. Imaraykuchus Dios tata qowanchis allin sumajta. Noqanchis mana merecenchischu ni mayqen bendicionta chay misericordia Dios tatajta chay bendición Dios tatajta chay gracia Dios tatajta chay suficiente noqanchis jap'eqananchispaj chay chay tukuy problemankuna tukuy imatapis solucionanqa. Chay ujchachakuspa preparaspa chay bendicionninta qospa chay piedadninta Dios tatawan purispa Dios tata bendicisonqachis qankunata mana ruwasqaykichisraykuchu allin ruwasqaykichisraykuchu sino Dios tata bendicionta qowasunchis. Dios tata llakikun mana Dios tata bendicionninta qospa kan munan qoyta bendicionninta. Chay maldad tiyapuwanchis kay ujta jaqayta pero pay gracianpi gozakun noqa qoy munayki chay hijo chay wawa prodigamanta chay qoy munan sumaq vestidota uj anillota chay munan qoy munan chay munasqanta munan chay papasun allin kusikuypi tarikorqa chay wawa pródigo nisqa chay ajinallata noqanchispis kanchis mana sumaq ruwasqanchisraykuchu. Ama bendicionninta jap'iychischu ruwaspa sumaq allintachu jap'eqaychis chay gracianta Dios tatajta misericordianinta Dios tatajta chanta Dios tata qankunaman gracianta qosonqachis uj jatun bendicionninta ajinata confiaspa kayku agradeceykichis. 날 친히